Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé raikké buli hoiyóre. Hás gorí Bangladecor noiya hókumote Rohingyalla ham hoddúr gorí faribó no faribó hoddé yiánor mutallek añí yar agor mesej ot hoilam, ehón abbaró hoiddé, añár buzor maze zeén aiccé yián hoiddé añí. Oinno báiyaindor buzar maze oinno dhoilla óile hoittó. Añí beci buzir hono en hoiddé no, boro báiyain, saiyó abbar, uldha no buziyó. Hotá óilde mor báiyain, Bangladecor hókumot zennúa dáiye goi, ibáye decor bútore ziín kaida kanun ókkol banaiyé, decolla buli hoiyóre, híinore ar uggúa zodi president uçí aiyé, íbaye híin bodoli fare, pablikor mocuwara loi. Buijjó né? Híin decor bútoror kanun. Aró doccúa uçí ailé ítara doc dhoilla gorí bodoli fare híin. Kiyólla Bangladec ekkán democracy dec hísabe, pablikor dec hísabe. Tóile dáiye de hókumot híba zalem óileyo, híbaye ziín baáror kanun ókkol banaiyé, baáror kanun mani Rohingya refugee ókkolore repatriation gorón, ar dhákottu Amerika loiyóre Bangladecor Saint Martin ziya zennúa asé, ek nombor mosola óiye de yián. Bangladecolla buli Borma loi mocakil, beci dhoóñr mocakil asé de yián Saint Martin diya. Hotá gom gorí buziyó mor báiyain. Saint Martin diyare basai rakíbolla buliyóre, í Bangladecottu Amerika loiyóre beci geri taallukat gorí raká foijjé, táka foijjé. Dekór onora Bormaye hobar dawa gorér, Saint Martin diya hoó de íba, ziba añára Zizira ne Zozira hoó de íba. Saint Martin diya íbare Bormaye hobar deikkó né, hobar hédin no uddúa. Military hókumote íba Bormar buli hoiyóre dawa gorér. Yiánor maze Bangladec hókumote dáiye de íbaye Amerikar sahara loiyóre íbare basai raikké. Amerikar sahara loi de eçé Amerikar faida asé. Etolla Amerika hát di de yián maze. Amerikar faida sára uggúa, hé, ek fai foisa uddúa hóros no goré, ek hái no faribó faida sára. Amerikaye fot gorí yián hálkala gorí diyé. Yiánor maze Amerikar faida asé. Tóile Bangladecor oddók unnoti, hé, ei Saint Martin diyattu gorédde Bangladece. Buijjó né? Tóile Bangladece Amerikar sahara loi Saint Martin diya íbare mocakil yián hál gora faiyé. Ar dhákottu Rohingya refugee de dhoóñr ekkán Bangladecolla muckil boni giyói, kiyólla zano né? Bormaye barbar Rohingya refugee ókkolore repatriation goráibolla buli hoi, ó age 1978 maze ziba foila cúrur refugee óil, refugee far goráil de MOU repatriation buli hoiyóre ziba Bangladec loiyóre saicúk goijjíl. Piyañi lekkañi, saicúk, buijjó né? MOU zin Bormaye loi zaibolla foila cúrur maze hoóil de. Toó Bangladece duniyair zettór maze mamala beci dhoóñr ói giyói, duniyair Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan ói giyói, dhoóñr dhoóñr court or maze de asé, insáf uiththé duniyair criminal court or maze, e zalem ókkololla, iín bekkún duniyair zettór bekkúnolla sodor bodor ói giyói, leçe feçe ói giyói, Bangladece añí hoóde añí nele di no faijjum, agor ziba añár loiyóre MOU repatriation saicúk asé, iín hoóde añí di no faijjum. E añáttu duniyair fáisala loiyóre diya foribó, Rohingya ki saá de yián mani za foribó. Iín Bangladecottu hoó foredde. Hoitó mone no hoilé hotá yián hoó forer, kiyólla Rohingyar mamala duniyai bekkúnolla leçe feçe ói giyói, duniyai dekér, nozor diri ikká. Tóile ar ebbar zaiyóre Bangladecottu hámaká tarár hotá fúna forer, Bormar hotá yó fúna forer, Cinar hotá yó fúna forer, Indiyar hotá yó fúna forer. Sinaye ar de Indiyaye tará bonot no táileyó, ducmona ducmoni óileyó, dini zonor nozor goré, ó Bormar maze hodin kudurotir házana hodin asé dé. Híinor uzu nozor. Sinaye ges hái zargói. Indiyaye de asé 18 foijjonto kompani, Krodai Simagingor maze golai diyóre, héçe factory ekkán salu goijjé de, aijja bout bosór héçe soler. Krodai doijjar, Krodai doijjattú hono baár mikká za no foré. Indiyattú indi faní loi aái zai fare. Buijjó né? Iín tebbar hañsé. Iín duniyai no húdda deké. Héçe 18 kompani Krodai Simagingor maze Indiyar soler. Iín Indiyaye iín faida hár. Ar hodin héçe Arkanor maze kissú, aró kissú házana ókkol asé. Beci beci zinis ókkol asé, héçe Arkanor fusimor hañsa loiyóre, Mount Harimbai hás gorí, hotá buijjó? Te iínor uzu taráttu nozor. Tóile tará hísabe Bangladecóre Indiya de asé, Pakistanor duñrai Bangali ókkolore azad loi diyé de, ér bútore Sina yían maze sáñt asé, Borma yían sáñt asé, ek nombor sáñt asé de Indiya. Beci lamba moksod loiyóre yían maze Pakistanore duñrai Bangladec Bangalire loi diyé de, ítara Musolmanore loi diyé de no. Gom gorí kiyá raikkó? Hono báiye no hoó de óile tuñí misá de. Yían no buzó de en hoó foribó. Musolmanore loi diyé de, hoói loi diyé de no. Pakistanottú Musolmanottú hári loiyóre ítara Bangalire diyé de, Musolmanore diyé de no. Toi Bangladecor maze Musolman dormo, Islam dormo beci hísabe, Islam dormo maniye beci hísabe Bangali ókkole faiyé de. Héndilla maze Musolmanor dec óiye de. Hono Indiaye, Cinaye, Bormaye miliyóre Musolmanore azad diyé de no. Hotá yián mone raikká foila cúrut. Musolman majority hísabe president Musolman tu ódde wa, endilla ódde, hotá buijjó né? Almuhim, tóile ziyán hoibolla sar yián hoi, ek dhákottu Saint Martin diya íba loi Bangladecor de asé, Bangladec solodde hoilé uddá hotá misá no, hotá buijjó né? Ar dhákottu Amerika íbattu faida iye gorer. Ei hísabe Amerikare hátot loi Saint Martinor diyar mosola yián hál goijjé de no dóiya. Aijjó foijjonto Bormaye yián uzur nozor. Tóile ar dhákottu Cinaye adde Indiaye miliyóre Rohingya refugee-r mosola dóri, refugee-re loi Bangladecore mojbur gorí felaiyé. Keén mojbur goijjé? Yar age MOU ziba saijjó goijjíl Bormar loi, íba zettór maze Bangladece Rohingya ókkol no zar, ar motto ítara Cina, India, Borma, enti Bangladec. Bormar mosola no aiyér. Cina, India, Bangladec. Ítara tinnán dece miliyóre ar uggúa kanun banaiyé, edin uddúa onora fúinno, repatriation goráibolla Rohingyare, íba ki? Pilot project hoiyóre. Bekkúne zano. Pilot project hoiyóre ziba Rohingyare repatriation goráibolla buli kaida kanun banaiyé, íba India, China, Bangladece miliyóre banaiyé de. Ítara Bangladece ziba kanun íba banaiyé, MOU zin Rohingya refugee ókkol zaiba de. Rohingya refugee zaiba din Borma hókumotor hátor maze ók, ya Mog bagi ókkole Arkanore alek gorí baade Mogor hátot ók. Toi Indiaye saádde Arkanore Bormare duñrai, Indiare egiya Mogore hátot gorí di, Mogor hátot gorí di, toi Rohingyare Mogor hátot don. Kanun íba Cina, India, Bangladec, ítara íba banaiyé de yíanolla, take Indialla buli sóulot fán, Cainalla buli sóulot fán, kella Buddhist dec bone fán. Musolmanor hátor maze honó dino no dibo, ar Rohingyare fakka fakki hók loi ro no dibo, ere kella Rohingya Mount Abu Zirong Rakhine maze majority de ítara zane. Buijjó né, yar age Meiyu Kereng hoi raikcíl de yían duniyai zane, duniyar maze history maze asé hotá yían. Rohingya hé decóttar uggúa nosoli koum de yían. Buijjó né, ítarare hókumot Musolmanor hátot zafan gorí honódin no dibo, ziba tara Rohingyare repatriation goráibolla buli ore ziba tara pilot project gorí goijjé, íba tara India loi, China loi, Bangladec loi miliyóre goijjé de. Toi iín tara no mani no faribó. Ar dhákottu zodi tara Bangladec ziba Cinare adde Indiare loiyóre, Rohingya refugee-re pilot project hoiyóre nam diyóre repatriation goráibolla sar, íba zodi Bangladece no mane de óile, unti mosola uán beci hóraf. Honnán? Saint Martin mosola yían. Saint Martin uzu ítara bol diyóre Saint Martinre Bormare fergarai diba laibo. Hotá buijjó né? Beci dur dur bafiyóre Bangladece. Hé, ar dhákottu Bangladecottu Amerikare lager, Amerikare hátot loiyóre Saint Martin diya íba raikké de. Zodi ítarar mocora no mane de óile, har Indiar adde yar Cinar. Zodi ítarar mocora zodi Bangladece no mane de óile, ítara ki goríbo? Saint Martin diya íbare Amerika házar motto hamla goilleyó, insaf goilleyó, yían Bormar loi goríbo íba, dháke. Íba Bormare kobza gorá diba laibo. Buijjó né? Yá Bangladec hoçé zaiboi. Toi iín ziín hotá hoiyé yá, ze duggún president Bangladecor maze noiya gorí uçí aiyé, ítara decor kanun bodoli faribó de, íba honódin bodoli no faribó. Baror íba hoilam de íba honódino bodoli no faribó. Ziba Rohingyare repatriation goráibolla buli ore Cinaye adde Indiaye Bangladece miliyóre pilot project gorí goijjé. Íba honódino bodoli no faribó kella. Íba goríbar fúañti fúañti Indiaye aró ki goijjé? Bangladecore théla di, Mog bagi ókkolore powerful gorí, Arkanore tarare kobza gorát diyé dehór onora. Moge Arkanore kobza goríbar agottú, ítara kaida kanun uddú bani félai diye, elan uddú gorí di félai, fúinno aijja yó elan gorí di, torjuma gorí di, yar age yó torjuma gorí di de asé. Tóile mor bái yián, añára hoi faijjum. Daktor Yunus sáfor agor hotá loi de, ehónor hotá loi de map lagaile onora hotá añí hoi diyam buzí faribá. Añí ziyán hoi aiccí Saint Martin diyar babute, ar Bangladece ei Sina, India, Borma, iínor mutallek zibá kanun banaiyé, Rohingyalla baáror kanun. Iínor mutallek aññí ziín hoói aiccí, iín onora, mani maf lagailé ehónor zibá president Yai Zamada asé, ibá yá age hoóile dhoilla, ehón kiyá firi giyói ibá? Ehón kiyólla Mog loi boithók gorá forer ibáttu? Hotá iín onora bekkún buzón maze aibó. Boithók gorá foredde hotá uánolla Saint Martin diya híba Bangladecót hátor maze dhor dhorar ehón. Amerikar bole Saint Martin diya híba raikké de. Zodi ar dhákottu Cina Indiyar hotá zodi, Bormar hotá zodi, Bangladece no mane de óile, Bormar mosola no aiyér, Bormattu hári loiyóre Mogore di félaibo, Indiyar plan ibá, Cinar plan ibá. Hotá buijjó né? Tóile Ruáingar mosola yián loiyóre ítara Bangladecóre mojbur gorí félaibo. Zodi yiánoré ítara hoódde endilla no goillé, Mog bagiré Arkanore zodi loi no dilé, ítarattú Bangladecóttu Saint Martin diya híba zaiboi. Yián Bangladec beci bafe. Ebar hoó foredde, buzá foredde Ruáingattí. Bangladecór maze zodi 100 president noiya uçí aileyó, ki nizor decór báfa báfibo, Saint Martin diyar báfa báfibo, náki Ruáinga refugee-r faida báfibo, gom gorí báfo. Ki Ruáingar hókolla báfibo? Onora báfi sinti baade añáre ekkán juab diyó. Há, hotá hoóide inor juab onora báfi sinti baade diyó. Arekbar hoóir, Bangladecór maze zeduggún raza president aiyé, decór kanunoré bodoli faribó, baáror kanun zibá dáiye goi zalem hókumot, híba goijjé de íba honódino bodoli no faribó, híba mani za foribó de yián. Aññí onoráre hoiyí de hotá inoré, onorá lila goillé fúnile buzí faribá. Bangladecóttu, Bangladecóre bason, Saint Martinre bason foroz óiye de. Ruáingare hók loi don foroz no óiyo. Yián gom gorí báfiyo. Ó Ruáinga ókkol, yiánor juab añáre onorá diyó. Lekin ekkán hotá arekbar hoiyúm. Ruáingattú hókolla buliyóre, nizor decór hókolla buliyóre, Ruáingar ham Ruáingattú gorá foribó de. Ruáingar ham Ruáingattú gorá foribó de. Honikka gorí no dibó. Honikka gorí no dibó. Ruáingattú Ruáingar ham gorí za foribó de. Hók nizor théngor uore bót diyé, nizor dhuáñr bol Allaye zeddúr diyé, Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, juddo jihad gorí Arkanor hók Ruáingattú lowa foribó de. Yián akéri hotá. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.